Go. No. Go. Segðu bara. Gunnar Gíslason, Hvað segir þið? Arionbanki. Arionbanki, já, já. Hvað er það með þessu? Nákvæmlega. Arionbanki. Jólasveinn kom með það. Ég var ekki frá fram með mínum að segja þið. Hérðu, holy crap. Hvað? Hann fór að senda sig að þeim skilabók. Já. Sem bæði sett þessu sé heima. Yeah.
Ah, ok. Ah, okay.